Apa hadiran hamu tunggane? Sobo to berlewa. Kata bapak saya kulala. Nang tatana gunni. Amaru bata tunggane. Lai, marugat na biya talay. Naturo sa marugat. Sampai terganis kausaha. Jauh ke tergaris. Pinang bangun pe ngapul rohana meninggal na. Umani tokinayam hampir kontrakan nama. Ama be na to si. Iba dah tunggane. Wahama beno nate. Ay arong dia tunggane. Bulok kudu hala tunggane marubat. Ali songono mane. Akas di botol tunggane mong songod dia. Parngolok sigano pare. Ay na mahasal martulog do. Sinari malukot alangon butari. Orang songono may tunggane. Tu kontrak ko may tinggal tunggane. Asa isi man nun hala tunggane hurawan. Melati malay. Di bagian ni rohong ni. Nang na pala naman juga uleh. Larong na pinyananggik ko. Tubig ko sama tujaw nyanggik ka na. Malay tayo, ulo na angin ay. Walay. Udah lah pemujo anggikan. Udah lah ikut dia durai. Sama katai juga kita. Kalau tunggane. Jope hala tunggane tujabon. Lamun stok itu tunggane lah. Oleh. Mulai tilai dah. Nang ini kita mulai dah. Siya dapat hamu tunggane. Apalah roh kamu semua? Sono na tunggane. Nasi jauh nyala tunggane sekangan dua nakin. Disuruh hala tunggane ya wasa mangalapi hala tunggane. Uson. Arong ina neng sihaton na hala tunggane. Bitahu mo jo tunggane. Saya ulani ya. Kamu matu sih. Arong boy bi. Patok po sa ako ber para sa ni hala tunggane. Bitahu mo jo tunggane. Tong kita mami tak? Bitahu tunggane. Sono do tunggane. Aban na pala wala pi hala tunggane tujabon na isuro hala tunggane na nakaningan. Atakas tawo to jala tabereng sungod dia para sa ito ni tungganion ngatung matay posa. Ay harado na kinala tungganion na sa tinggal di jabuk ko na pala di jabuk ko tarakan non. Alay na ngola tungganion. Ala na arong definition hamu tunggane sebagai anggina. Jadi maksudnya niyan di Panginoon hala tungganion asa tujuh mag tinggal hala tungganion nang pala di jabuk ko tarakan non jadi si may rawat tabu atas sungai matungani. Ay tung bumat saya borat tiadung ulukku numai. Haru au sadiri palu aho mangan au ngaburat. Tabama musi abang onan nong. Dakia boy dai bah. Soni ma bang dang boy bang. Bah, bolsong ni hape ko kamu tunggane. Tu dia mape ndola tunggane. Sono dele. Ayo na bangun. Tiki mamorai mana? Arok keveng na. Sorong ipar roh aku nih ba. Apa itu kusonon ne. Marsai ibana. Naing do iba mangurus ibana. Aborat tong ka bangun. Dakya boy le ba. Dang boy bang. Lamau. Jadi, mana mo tunggane. Sa pala song nagdok sila kini matunggane. Tu kontrak ako minta tinggal tunggane. Isi mahala tunggane urawat. Jangan mulai ba. Aram na bihain na madagatu. Wala tumpe nang oleh mana. Bahu tahu masuk orang lay. Atau sono may tunggane. Manang sungod dia pe juga ni rohanya la tunggane nak kaningan.
dang mungkin dang nang gumak kuling gudarna. Persugo tajumpai mahal tunggane. Aw pila masuk majupai le. Ito do pero bola akala tunggane la si marsugo majumpai. Tolak le tolak. Ay, nila yung mahal ako ng mga anak masim. Ah. Liling, meron kasi bagulungon. Tar kani. Bah, kami semua tu. Ay, makin mesin bisa sadar on. Kembalian no. Wah, ano ba yun? Ruby. Ah. Alok ni sino ni? Pakai sir. Ruby. Oke. Ikan pa mana pakai darah? Yung mula kau. Tolong bang. Ayo udah, pati jual jo. Mami job jual 50.000 jo. Tuh, ang 50.000 eh. Dangar kebek ko. 50.000 ke, dah kan boros meja bosa. Dia pala 2 kilo tuh Korean. Sama kami jam. Dangar eh. Dulu kali itu sa gajian. Aku orang enggak. Agang mau gue menangin lomong. Udah sa ko to bisnis do family. Family, bisnis. 50.000 bang. Anggo gajian tuh bapak potong mak. Ay, apa lo haru ay. Ah, dangar okay. Gua sokko. Pada 50.000. Iya tuh. Isi mana naik zaman 50.000 aja. Ibu kok. Atumbal ga HP dosak ko tuang gikon. Tay man tunggane. Ay sudi do jol mana diha sa ngonon marlaw dosa. Ini badalay. To ema mula mulai. Aba kesuborong inon ni. Dang tunggane. Inarwak ko niyan iso man niya na umudum masarong madungan hala tunggani so. Dang pola lay. Nomor bulan na masay ti. Tong do salak ko. Wala ro pilay. Manuguti do putari manikiraw madok mulati do ponok ko. Alihu ni tayo tunggane. Jadi kalau mangan ni tunggane sungguh dia do. Ang kono mga nido lay. Arong naman naro tiap hari. Ala nga hugarat per bulan ni. Toy mula mamulay. Atong mulo sungguh ni tunggane. Mula maju ate tunggane. Saya lebih tuh sehat nama ni tunggane. Oh lo. Yang kita mulai dah. Oh lo tunggane. Thank you.
Tukar ada nggak puau? Bah, baru orang so. Nung ibo to ko sa itu. Tuk malu ram mengurus au. Nggak podo halak kau. Bukan mainan manolog ko daw. Mangusro. Jadi kereso karejo lo. Sinari manokot lawalang putari. Nang ibang Tidak pernah nung ibawang mo? mahurok ko to. Beharo cara nama paroko. Tunas sa mudar be kita pe. Damak paling mudar mo. Di nama setahunan dengan masa boltok. Tole mak. Ay tiki harajomu so lima kenja mo to. Ay so nari masay to roho bolokku. Wah. Wah, beda kapas ini nga bang oh. Ah, ano po dahil ito si Majo. Oras bang. Bah, oras. Ini sono may bang eh. Gabi. Kayak pikir-pikir ini. So naisay kita niyan. Sogot. Tujabu mahita. Rapak mahita jabu. Isi mahita. Manaw na hachiti. Tataw masuli. Jadi mulai sogot. Bersiap-siap mah banget eh. Oh, melati mang ya. Jadi sono ni majawabang. Asam mula jawab eh. Oh, Lama bang dah. oh, long ya. Ang mulut meruhan yang gikobe tu awah. Melati mah Tuhan. Anggi mah tulang sehat nau. Habis tu betis. Anggia, Ay. habis tes Anggia bah, betul juga. Wala tes. Kung di mo mabuot. Bro, para tes. Kung di mo mabuot. So nasuyas do bering ruan yang kalau mengurus aku. Dulu kemajuan lomba. Nah, tes mo na bang. Stok kejauhan gak bah? Baru dulu dengan sudah honokku. Araw bang nang siro mo. Sono doang dia. Ale jujur dah. Ia sudah orang lau mengurus aku. Jadi biar ono ko bang. Yes manang suyas. Jadi nang mungkin pas mo ko ri kontra kamuan. Jadi ini terpaksa dah peho lau mengurus aku di sini. Ah, malileng ni ate kuibek ko bah. Jujur ne ya bang. Orang majaga hatan halak na mau asa wajak putuso. Ali nggak mau jawab. Tiki sukses so. Tu halak doholau. Ale dung warsai to. Tu aur rohokan. Haci irwaki beko bah. Ibulang-bulang iho hape beko atau paneatan. Je sono dia bang. Tugas su ngahubain. Ngawajak ko tu jabuan. Molo so tabo pakilalammu. Ijabuan ba terserah abang ma. Au dak si pajuju dak si pangorai.
Terserah sama dia bang. Mau neng lawa bang. Bah, abang mak. Ini mah tak sinau. Nggak tuh dosan hudu di gijang di duri ya bon. Jalan mur di gijang di gara. Tak toho bon. Ikut lau nama saja bon. Nasib pina madungat tuh bon. Pihak do eno na bangan. Anggo na juru ningot. Songo lima jahat na tiba. Ape, mane. Nasutar pasiring dua bangan. Maile memer tetangga. Maile memer no kuta. Dek, wison na mamulum. Ayaw mo nila. Olo balai. Jadi itu dia mo. Lang mula Julai bah tu jagon. Bah, ay nga sangarong ning maingay jagon le. Ido tele. Apa saya udah nahianyan kontrak aku dah habis de bison. Ay dako kamu na rehe. Tang besok kamu tinggal nga permisi mo tuaw. Makana gabi ko kontrak kamu sila. Ay saddi do kamu. Sejam yang ikan dole. Atau posa saya itu songonon nih. Apa saya paruh na disi. Ido sering mula kamu saya tu son. Posain na mo sa hit muna le. Ay mulo na hubo mulo nga posa sa hit na. So na buhay mardalan be. Mardalan na biya une. Mardalan borngin do be. Esong dia do mo siya. Lai. Mula hubo to. Saya na posa na siya pamereng alay. Siya pakilala do. Ayaw makilala sungod dia posa ni sa itu. Imu siya do ate le. Jadi lo tu di nama mo le yon. Ima dalay. Sabi no to mga tu dia ben non. Tu dia ni lakahon batu sima non habaran na. Atau mulusong nile tu jauh mita pe mato orang ari beta. Mula te malay didinggan di basam ni. Tu jauh nyang ikam mau mula musik. Oh iya le. Oh le. Atong toy mulusong nile unang borong mula dah. Ate. Oh le. Oh le. Halo. Asa sele mo rilay sumudum. Asa waring kan warau. Ay umiray. Juga ulay mo dum. Ya arong sabi naman bugay gue rin nama mo. Nama ba burung. Lok may siya bang imurong. Siyam. Wah, ada tu naik. Mula ada pengen saya jauh yang ikan. Unang mak. Siapa yang lakau tu juru? Si Tokkan mesti dilakau tu puri. Lok main lakau, tu dia pasak nanu. Gila sui. Bah, aja pigo. Mula mau jauh jam na mau mulu.
Merubah musire. Bah, sedih mu tunggane. Si Korea naking. Ay nang memang halak tunggane dia nakin ngalam saya tunggane dia halak tunggane. Wah, lagi saya mo. Tang tunggane ngawe yang nakin hinti dia bilang isi hal lagi. Ayam murah dua cik rohane udah lewa. Memang arong nak kisilisi nami so tibi ay masalah kecil dunia ni. Ali mungkin dengan ini masalah mana? Bah, atong bulsong ni beta masuk dulu. Beta mah, aji beta mah ada dapat tadi dalan. Beta mah. Deh. Gimana? Atau lu jauh lala tunggane. Amang peripat apa saudara kita na mengelului. Bah, iya mana aing mainnya deh. Ale kadang mungkin mula kita tunggane. Gimana? Kita mau tunggane talului sampai jumpa tunggane. Beta mah beta. Tunggane. Ada lah tunggane. Siap berapa bang? Beta mau mulak bang. Lama mo. Lanong guna na mulak. Sebab ku mari mo tunggane. Beta mau mulak tunggane. Jauh kita makata tunggane. Dang pola. Kaya mo manay. Beta mau tunggane. Jauh kita makata tunggane. Sebab ku dong tunggane beta. Sedikit dengar kita Beta mau bang tunggane. Beta mah beta. Lo mau tahu nih son. Le. Beta. Dak suku dia bang. Beta mah mulak ibir kan kita mau ilita. Beta mau tunggane. Beta mah beta. Kamu mau tunggane? Tidak mau tunggane? Ayo, udah sesong nih ya bang. Ayo sini si Saudi biasa di nama ngulon. Abang, ibu sebor ngino. Sini seniru aku. Sudah pangalahoku, sudah pembenakku, salku masih bagus itu ramate bang. Bang aku salah mau kau numangi bagas sepurkin nanti bang. Bang aku salah mau bang dah. Oh lang yang dia. Ako pitong lusungan yang dia. Aku salah mau ang dia. Tiki hasia au takiahu ingat tuang dia. Ya kapabenakku. Salpu may sebagai serangan dia dah. Allah bang. Tung macailas itu roh aku di bagas sepurkin nunga marsi salpu bape hamuna dua tungganeku. Agak mu tutu mamita di bawah saborginon. Tujulan neron lam tu degan nama hita saluhna. Songoni tu hamu tunggane siap kangen. Lam tu sehat nambah tujulan neron nate. Satotong las rohata sulina las rohanami akaburumuna nalaman ukul hamu ula nami. Wala ate malay. Hidingkan di bahasa mo nih. Apa itong honok ko mau lihat lay. Isudi pang rupiah mulai. Kami tunggani mo.
Oh, nabur si Rosanon. Dang madu piawa. Manga de binimu. Kare aja maco. Ano mana mangani? Anggia sa sitong na araw na ugurang hasalakku nakining pe maminta mapo to aw bulan ni rimang-rimangi sa budul na ugurang hasalakku tuang dia naksa dia depe hasalami maradong punaw iborgino nang dia tong daw minta maaf to sa puwa maka pabenaki anggiara. Olo bang, tasal po mga kanang umurangi. Olo mo bang dah, okay bang dah.